Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ib zaug no ces kuv tas los ntawm no ces kuv coj tau peb mus saib ib co teb puag nram ub thiab na. Lub sij hawm no ces kuj thaum sawv ntxov thiab, ces kuv coj peb mus saib ib co teb thiab tias peb mus de txiv ub no thiab no na. Cov teb mas kuj muaj txiv kawg li na, muaj txiv toob ntoo tej los sis txiv ua ub ua no tej. Peb mus ces tias kuv coj peb mus saib cov txiv tab tom siav siav li na. Caj ces cov txiv kws toob ntoo siav siav li ces tsis tshua seeb xyeej mus ua tsam teb thiab ces tej tsam ces nas tej los sis me noog tej twb muab noj tag tej ces kuj tsis tau noj li, nqhis kawg thiab na. Ces ib zaug no ces hnub no na, hnub no kiag ntag, tam no kuj los nag tsam tsawv li ces tag kis kuj los nag tsam tsawv thiab kuv ib nyuag tu, tam sim no twb li 10 moos ntawm thiab ces sawv ntxov nram teb no peb mus de txiv thiab no xwb, thiab peb mus saib txiv saib teb thiab xwb tsis mus teb no na. Ces nej nrog kuv thiab peb sawv daws mus saib teb saib cov txiv no seb nws yuav qab npaum cas. Cov txiv no ces yeej qab qab kawg thiab na. Ces peb mus saib na. Cov phooj ywg sawv daws na, nej saib cov txiv no ces yog cov txiv toob ntoo ntag na. Saib na, peb no ces txiv toob ntoo ntawm no na. Tab sis lub no twb liab liab thiab, lub no twb kws liab liab daj daj na, liab liab xwb thiab na, siav na. Cov liab liab no ces siav li no xwb, twb lub no ces siav liab ploog li ntawm no xwb ntag na. Twb lub no thiab, cov siav liab ploog nyob rau ntawm teb no saib na. Siav ib lub, ob lub, peb lub, plaub, tsib na, tsib rau tej lub na. Tab sis siav ces tsis noj ces nyob no ces lwj tag xwb na. Ces nyob no ces nws lwj nws tag ces cia li lwj ntawm no tej xwb os. Saib saum tej no thiab na ces, tej no ces muaj cov no, cov dej no nrog tuaj ntawm no na. Saib tej no. No ces yog cov kws nws nyuam qhuav tab tom yuav ua na. No ces yog cov nws tab tom tias cov txiv txiv xwb yam cov no. Saib cov pem tej no na. Tab tom yuav txiv txiv no na. Tej no tab tom yuav txiv txiv li no. Tej lub txiv li no thiab no na. Saib ntawm no ces nyob puag ntawm teb no na. No ces hnub kws pob huab tsawv tsawv li. Nyob rau puag ntawm tej teb no mas kho siab tiag tiag li na cov phooj ywg na. Saum no tej no ces seb ua, yus saib cov txiv no ces cov ntsuab ntsuab, cov no ces kuj cov kws me me thiab na, kws me me ntsuab tsawv tsawv tej thiab. Tej lub no ces kuj tseem tab tom loj no na. Cov no ces twb siav no na. Saib puag pem tej no ces zoo li no xwb ntag na.